Hello viewers, apni welcome to my channel te. Aro moi vacancy ani ase, etu job la advertisement la ase, aro notice la ase. Etia la toh wanted la ase, three experienced boys required for the cars wash, location Dukan, Dimapur, salary rupees 4500, with daily incentives, free lodgings, contact number dina ase duita. To apni bhal pra contact kuri lobi. Aru etu job tu paile bi jaldi kuna. Oh, Dimapur te ase, aru etu Nagaland bitor te ase. To jaldi contact kuri lobi, eni boha manu khan to jobless thake to. Etu la ase highway la ase, etu assistant cum service la ase for cafe. Point number 1 ase class 10 pass and above ase. Point number 2, sincere and willing to work hard ase. 3 ase punctual and willingness to the learn ase. Benefits tai khan di ase, sale incentives, free staffs meal and free uniform di ase. Aro apply kuribole di ase now koina, send your CV to dina ase. Aro job@kohima dina ase, gmail.com. Call during business hour dina ase, 9 AM to 5 PM dina ase. Duita number tai khan dina ase, to duita bi contact kurile apni khan paribo. Tamne jaldi koina contact kurile bishi bhal hobo, kina tai khan jaldi lagi ase. Aru bishi dur bi nahoi etu tu, aru apni khan karne bishi bhal ase. Etia ase last notice la ase, one ase, Khizileno Apon, am applying for duplicate copies of BA sixth semester mark sheet and admit card as I have lost them ko ase tai khan. Aru name ase Khisinelo Apon, father's name LT Teyanseng Apon, roll number dina ase AH20050206, regard number dina ase register la to, AH20050162, 2020 la ase. To apni khan bhal pa saile kunuba paise koile to apni khan khobor kuri dibi jaldi. Aru apni khan moi la video khushi paile please like, subscribe aru share kuri dibi, kine moi latest video ani thakibole ase, job related ase aru advertisement video to la channel te.